va, si ça ne va pas, o faamu, min faamondirta. Ƴetta mo, mi yiɗi mo quoi. Parce que ma ɗum sa fotti jooni e ɓeyngu makko, o innay ko a woni moƴƴa tawa e mo. Ayi. Ko satti ko wa yiɗi. Dewgal ngal ɗo sa moƴƴinta to tawa ko haɓete few. Ko ɗum mi waaji. Y a pas de problème. Jooni, may, suudu ka yiiden. Nan. Oto hannde noon. Ar yiide, ar yiiden, ar yiiden. Hannde billahi sa. Billahi min ko Accaali hannde kay mi lootaade. Ɓernde an nden taw no fatude. Ɓernde an nden taw no fatude. Habbolin taw. Habbolin taw. Waɗi kadi. Allah. Mi fottan ma ecci hanki. Mi fottan ma e copine Siraajo. Faami. Ƴiwi makko ene ƴeewi ƴiwi coupette. Gite makko ɗen, gite makko ko hiiɗa mo makko no reedi ko firtotaako. Min fotti mi yewti mo, min na waajaade mo lan haalirande mo doy doy. Innugol mo yo selu moodi goɗɗo, moodi goɗɗo jokketaake. Luttaako o haalana Allah. Kono min kadi mi jonnutuno mo cewɗi makko ɗin, ko yonani mo ɓaali am tila meccanta goɗɗo, min naali goɗɗo naami mi. Mi holli mo min naa leggal lesa innaayi ko min naa ko. Fii ɗum noddirɗaa lan. Ay, mi gaynaali lootande arta duppi. Feƴƴude piyecci hanki, han jooni a wowlanaa lan. Min bila hanki ngartude ay mi ɗaanike. Hanki ngal mi ɗaanike, ɓaaɗande hanki koye jama mi ñalbi. Hakkunde nge Allah nayi. Min miɗo sikka ñam on poupette jo hara ko ɓurɗo zee goreejo an on ɗi fow. Gorko no waawi jiiɓude debbo. Onon gorko, onon ɗo waawi jiiɓude debbo. Onon ɗo waawi sokkude goɗɗo mone. Billahi wallahi. Anndi ko woni? Franchement, a waɗi ko mi yiɗaa ya waɗu. Honno? Mi yiɗaa ya waɗu koko waɗɗaa ɗo. Anni on, wonaa on programme, wonaa on business, wonaa goreejo ma. Kono Zé ko goreejo am. Zé ko goreejo am. Ka kala ko o heɓi hara e ɗiila. Hara e ɗiila. Problème ji gono ton, je veux pas que tu t'en mêles profondément. Est-ce que a faami? Min mi landi mo, mi yewtu mo, mi waaji mo. Ɗa anndi sifa ɓen jiwɓe ko, c'est que ko jiwɓe autoroute ngal non quoi. Est-ce que a faami? Suɓataa ko ɓe wolnama. Siɗa ɗum. Siraajo yewti, Siraajo alaa ko lutta e wolnaade Siraajo. Est-ce que a faami? Yewtu Zé. Ko Zé marɗa mo fewtata yewta o. Est-ce que a faami? Kono ko Zé woni be. Kono accu Zé ɗum wanno sifa ɗin programme ji ɗon. An sa yi on, ta tuggu mo, ta ndaaru mo, ta waɗu mo hay fus. Est-ce que a faami? Ta waɗu mo hay fus. Fii on ɗum so yenniima ɗon jooni, problème o haray woni problème on ɗum. Ma piiron ɗon goɗɗo waɗata goɗɗo masiibo. Hi? So yehi kon ɓe wiyata. Hay so ko caangol bee yarnaa ko Zé o wata yennude. Naami. Non, ima accu, s'il te plaît, chérie. Kere wo mi wundu kanko mecce ko ka suudu am mi yalta. Min so yenni lam mi yennay mo haa mi yennay mo haa mi loosa e jope makko. Son piiri ɗon non jooni haa problème waɗi hakkunde ma. Si o ukkike lam mi beppinay mo haa mi ñammina mo bebeeji makko ɗe. Mi anndaa si ɗum no laaɓa. Si yeka justice, ha kono may. Yo yahe. Yo yahe, si Abdoulaye kala fokkitaama boɓi aduna, yo yahe, ko faala woni ɗo anndaa si ɗum ko Zé woni wekkiɗade, parce que min Musay, min debbo yaltin, min debbo, min debbo, min debbo maƴinaali lan. Min Musay. Ko debbo ko mi debbo, si no faalaare ɓure makko nden tujjoto kammu ngun. Min debbo gorko an on ko fiyam min to naa min ɗiɗo. Ay non Allah waɗi wonaa mi waɗa. C'est ko we. Min ngol goɗɗo susta waɗugol. Ok, jooni non. An taw, e an ka jooɗiɗaa ɗon ko min a susta waɗugol ɗum ɓaaraani. S'il te plaît, fi Allah, c'est que c'est yewte, yewte sérieusement quoi. Min so tawi ɗa yenna maggo ɗum no waɗi, fammi wonaa mi waɗi. Arɗa sonka hoore an, c'est comme si ko en gore quoi. Min mi sonkade, min mi expliquante woni. Alors, fais doucement. Min mi expliquante woni. Fais doucement. Billahi, billahi onon gorko ɗo waawi ukkude debbo mon. Billahi wallahi. Inni ya waɗu duwi. Ce que tu as fait. A accay mi yewta ma ka mi nokkundir mi ya. E moneji kon to. Ko mi wonɗa, non, joni ko mi wonɗa manque de respect quoi. Non, c'est moi que tu manques de respect comme ça. Oh, manque de respect ni. Hein? A wala ni la, pourquoi tu me laisses pas te parler? Hein? Ça veut dire quoi ça? Ɓangu kilan gata. Est-ce que ça c'est un problème? Ko mi naaduma ɗo. Ko mi inni o armoire ɗo a udditataa mo. Mi udditay haa mi. He, ko ko kafaani koy. Ko ko kafaani. Mi udditay haa mi ronka. Awa udditu. Mi udditay koy. Aaden kataaɗo. A sikkude min ɗa waawi lan jiiɓindirde hakkunde amin e poupette on. Kaa ko ɓay o alaa ɗo nii ni. Mi soofintinnaaka fii ma an e poupette maa ɗum. A faamude ɗum? A faamde, diri ñami mema. Mi dira, mi dira na fii on ɗum. Min si mi diri ɗo, si mi diri ɗo, si mi diri ɗo, mi yaltay woni, mi yaha mi yilta neene ma cewɗi. Mi wolna mi yummiraawo on ko o nanata. Waɗa honɗum? Ko ɗum mi inni. Yilta neene mi neene ma mi wolanta cewɗi. A sikkude min kon feetude. Andi no hatti. Hatti goy. Mais neene ma o ko on. A bonni hakkunde an e copine an. Awa min kadi gare à toi. An e o ɓeyngu ma mo jombuɗa adduɗa ɗo. Mi hollay mo min ko min adduno ma ɗo. Ɓay mi tawi a jeyaaka. A addaala nge fottu. Ɓay ardiri ni e fottu a addaala. Enen ɗiɗo e fottu. A faamde? A yeggiti feno jumaynoɗaa lan, feno susaynoɗaa lan, inna lan, Siraajo, miɗo yiɗu ma. An kan a yeggiti feno jumaynoɗaa lan. A yeggiti an kadi. Min ko feno mi yeeyayno, on tuma ko ɓayɗa andi la yeeyde lan mari mbuuɗi, jokkirɗaa lan, feno mi yeeyayno haa ko ka. Ɗa andi ɗum. A yeggiti feno mi yeeyayno mboyri. Min. A yeggiti ɗum. Feno yeeyaynoɗaa mboyri, ɗum ko haccatumaano, ko loppotimaano. Awa hunduko maa kon teffene kan. Hunduko maa kon teffene nan. Jooni awa min mi haalane. Si ɗum watti, hara ɗum wattu. Hara ɗum wattu. Won non ara sappaaki la. Si ɗum watti. Woni ara sappaaki la. Lawɓi ma nawma banto ne. Banti. Banti. Mi banto. Banti. On mo aray ɗo, men faarondira, men nunnondira, men ƴakkindira. Awa, mi haalante haala woota. Ñande ñalantande mi mo. A sikkude mi annda ko lundi maa ko ñande jemma mi jeltino ko baafal. Nen. Awa, gasi. Ñande ñalantande, ñande ñalantande, mi yiiti mo ɗo, itti hande. Ñande mi yiiti mo ɗo. Mi hollete ko mi hombo. Kere min mi waata wadde ɗum. A waata lan noddude mi waɗa. An min, an min. An min, ara mi feetu. Si tawi ko faaro ma, aɗa waawi lan noddude mi faaro ma. A méritaala. Ɗum ɗon en ittaali. A méritaala faaragol lan min, an a méritaala. On mo méritaama. An, a méritaala faaragol. Ko min wonɗa wolande ɗum. Konngol nde dari yeeso. Awa min mi haalante haala woota. Hande, miɗo yaltude ɗo jooni. Si mi yehi jooni, mi haalanay neene ma ɗi mi faalaa ɗin. Yaw haalnaaɓe ɗe mi faalaa. Min kadi si a tawii lan ɗo, hara a tawan ɗo an e o poupette mo ma. A faamude ka mi joƴƴinta on ɗon. Ka miijaaki a sikka. Poupette taw. Min ngoy lan yiɗuma. A yiɗaa lan. Min sifa ma a waawataa lan yiɗude. Min a yiɗaa. Awa nokkodiri ɗo ñande fiyam. Mi nokkodira ɗo. Yombo yiɗuma. Awa habbo haa miɗon ka yaade mi waɗa min kadi ko miiji ko. A yiyan ɗa wayi wa saseriwol ɗa yaara ɗa ɗa yaara. Mi tewi pangala pas an kono wayta. Immiɗo yandi. Jiwo ko an tun heddodi hande jiwo ƴettayɗo worɓe. Ƴetta worɓe waɗa ko faalaa kon. Ittay pas ko an mi hiiri. Ne a hersi hoore ma ɗo. Ko an mi hiiri. An kadi a hersi hoore ma. Adda poupette hay hoore an. An kadi ƴetta gorko ara ka couloir ɗo ñande. Na ɗo mi nangi ɗi o naati ɗon ka chambre. Min waɗay kala ko min faalaa. Min nunnondira, min faarondira. Fii Yalla. Ko ɗum min waɗay. Kala ko min faalaa mi waɗay. A faamri ɗum e fi ñan. Awa, prochainement ko yeeso ma min ngarata. Miɗo yahande neene ma. Yaw. Nani? Min kadi neene ma mi woni yahande, non. Min kadi. Abbola, min kadi neene ma hande. Mi wonnay ɓe ko lagine suuɗi ɓe. Problème alaa, min kadi yaw. A taway lan ɗo. Mi hollete ko hombo inni min. Neenan non kam ɓen ɗon ɓe jacca. Yaw tawaaɓe ɗon. Taari gorko fii Yalla no immo ƴawa e hoore an. No ɗum ko mone. Kono mi hollete ko hombo woni Zeynab. Si Allahu lanɗo jaɓi. Nala to, kaka mo am fokkiti. Non, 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 jam tun. Ko fii o jeenabuujo mo mi addi ka suudu ton. Ɓay Alla waɗi ko woni ton kon fop, men kafu. O bonni hakkunde an e copine an, Poupette. Ɗum? Mi wi'i Poupette mo an, bébé di branché mo. Ɓay non Alla waɗi ko an woni neede makko, jiidiraare yaga yagaare, wi'ayɗo min ko ɗum mi wi'i goy, mi firtaali kadi. A faami? O yehi, on yehi, on geri karamoko, on ƴetti, on naati ka laba talki jiwun kun Poupette mo an. Sengo wonki an kin. Kun jiwun ɗon ko memanta lan ɗon hay gooto suusta. Ɓay non, ko an woni neene Jeenabu, yaha wi'a ko heɓuɗaa kon mi acci ka suudu ton, yo watta yiila e piiji ko. Mi wi'i, ko ko woni. Ko mo wonɗaa wonde ko, ko wonɗaa wonde. Na an. Na an, ko nanɗo ma. Ɗoftoɗon modiɓe mon ɓe, dewgal ko kadi.